Deud wrth pawb beth da ni'n neud. Easy vanilla ice cream. Reit, beth da ni angen i neud yr ice cream eto? Da ni angen whole milk. Ie. Cwpan o siwgr. Ie. Dash o halan. Ie. Semi-skimmed milk. Pam da ni'n gael iwsio'r ddau yna fe? Dim syniad. Vanilla extract. Ie. A whipping cream. Iawn. Dyma'r tro cynta i ni wneud yr ice cream a felly da ni'n siŵr iawn sut neith o droi allan, ond da ni'n ffyddiog. Mae yna smoothie maker yma hefyd, so da ni am gael meddys a mafon. A hwnna. I wneud rhyw fath o sorbet i fynd ar ei ben o wedyn, so dwi'n siŵr fydd o'n werth i weld. Beth yn ei ddod to? Troi'r llefryd tan mae'r siwgr wedi lefalu i gyd. Dwi'n gwybod bits dyn. Di'r bits dyn a fod yna fo? Dwi. Dod off di pan yna. Dwi'n cael gadw am. Ynddo. So rymeindio ni unwaith eto beth sydd wedi mynd mewn yna i gyd? Llefryd, siwgr, vanilla extract a halan. Ti'n cofio faint o bob dim sydd wedi mynd mewn? Na, dwi. Ceuad halan. Cool. Felly, yr unig beth sy'n ei wneud wan ydy ista nôl ac disgwyl fi i'r ice cream wneud i hyn. A mae'n dechrau... Faint mae di bod mewn am o'n rhywbeth i ni? A mae di dechrau mynd yn dew yn barod. Ma' hwnna'n neis, actually. Hydden ia, cartra. Oh, shit, o'n i wedi cael hwn, o'n i'n colli fe eto. So, gwers tro nesaf di beidio iwsio'r sosban yma. Falla so jyst yn well ni gael sosban newydd yn ymwneud. Mixing bowl, da ni eisiau da. Nes i iwsio'r joke yn ymwneud. So, beth o'n i'n neud? Neu mix arall yn sydyn ag... Lle da ni'n disorio fos gyda ni'n potio reid yn y freezer. Beth... Na, dod coleslaw na, oes? Neith hwnna neud un? Fyn i brynu rei o Pawsio Pint na fori. Just couple o fatha... So fatha Tupperware pots na. Ie. Just heina sy'n angen. Ti o pam o'n mor neis it, cos nes i roi dau ffiodd y fanyla'n lleun. Ys ti'n dweud yn byd am hynna gynna ar y camera? Ia, ma'n edrych yn eisiau chwilio. So, diolch cweit yn barod, ond swn i'n dweud rhyw 10 munud arall, 5 munud arall, a fydd o'n barod. Wel, dwi wedi bod yn pub tan rwan, gan bod i'n ddydd Sul a bod yn iawn i ni enjoyo'n hynna'n ar ôl cael penwsos brysur. Dwi wedi adio chydig o siwgr a dŵr at ei gilydd yn hon. Be dwi'n pwysau wneud ydy adio chydig bach mwy o siwgr. Wedyn blendio fo efo'r strawberries a'r raspberries i wneud rhyw fath o sauce. Da ni wedi wneud yr ice cream, wrth gwrs. Ti falle wedi bod mae'n ffafrin yn pasta siwgr i Pam, mae hwn. Be di'r siwgr yma? Siwgr normal? Ie, pasta siwgr, di o'n gweith mor greini. A unwaith, mae hwn yn neith hwn doddi yn y dŵr enw ysdi. So, mixio hwn.
Os no i ddal i gyfysgu fo, dwi'n siŵr neitha... Dwi'n chydig bach mwy o'n. Ready?